Jak się okaże, że pasuje mi to na przykład tylko 1 godzina, to będę zdawać eksternistycznie pierwszy semestr jakby ten teraz. A jak nie będzie mi pasowało w ogóle, to pewnie będę oba eksternistycznie. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i na skok, góra, hop, hop, tam patrzy, akcent 2 i 3 i 4, point, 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 point. Raz, 2, 3, 4, jump, jump lewo, a się kładnie, 3 i 4, point, point. Jeszcze raz na powrótnie. Raz, 2, 3, point. W jakiej grupie wiekowej mogą uczestniczyć? 6, jump patrzy, 2 i 2 i 3 i 4, raz, 2, 3, point, point, action 2, 3, na skok, góra, hop, hop, jump patrzy, a co jest? Point, point, Chyba wypisy damy na przykład. raz, 2, 3, 4, jump patrzy, 2 i 2 i 3 i 4, 3 i 3 i 4, raz, 2, 3, point, point, drugi krok, raz, 2, 3, 4, wysokie dziany, akcent 2 i 3 i 4, raz, 2, raz, 2, 3, 4. Naliczamy, dobrze? Ręczki. 2, 3, 4, 5, 6, 5, 6, 7 i raz i 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8, raz i 2, 3 i 4, ręce 6, zmiana kierunku, raz i 2, 4, 5 i 6, 7, 8, raz i 2, 3 i 4, i na swoje miejsca i góra, raz i 2, 3 i 4, góra 3, 2 i 3, Jedna, dwie, trzy, cztery, pięć,